Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Alors, accueil, accès, pompe funèbre, crématorium. Hada crématorium. Anda ttemḍalen akk lɣaci. Hatan ay atmaten. Meqqer mliḥ. Donc, mi xedmen ttawil. Xedmen ttawil, ki d-imager lwerd. Ineqqec akk bien, iṭṭayeb bien. Ha. Mi d-tewweḍ tefsut, ad iǧǧuǧeg akk. Tura xaṭer atan d asemmiḍ ciṭuḥ. Ma atan ṭṭayent akk bien. Ara twalaɣ akk ijeǧǧigen i tmeqbert dinna. Yeɛni acu, wigi atan d wid yemmuten, fkan-asen lqima ay atmaten. Kuni i taddart. Ad truḥeḍ ɣer lqahwa, ad testeqsiḍ axxam n wabɛaḍ, ad k-yini waqila yezdeɣ deg umkan flan, waqila sur la droite. Alors que wid yemmuten dagi ay atmaten, yeshel maḍi maḍi ad t-id-tafeḍ. Alors wid yemmuten, il y a le plan interactif du cimetière, plan général du cimetière. Tu appuies sur l'écran, tapez le nom du défunt que vous recherchez pour localiser son emplacement dans le cimetière. Ma yella ur t-id-tufiḍ ara, ssiwel ar dagi, d nutni ara k-t-id-inadin. Ma yella ur tessineḍ ara abɛaḍ, truḥeḍ ad teẓreḍ aẓekka-ines, ur teẓriḍ ara anwa, ad tmerkiḍ isem-is, tu appuies sur l'écran, ad tmerkiḍ isem-is, atan dagi, yeqqar bienvenue, kuli, contacter le service, voir le plan cimetière, ad tekkiḍ voir le plan cimetière, ad k-d-issufeɣ. Akken yella, ad tmerkiḍ isem n winna, ad k-id-localisin, ad teẓreḍ anda i yemḍel winna, winna ɣef ay tettnadiḍ. Alors ad d-iniɣ, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, anda ssawḍen warraw n Ɛisa, ay atmaten. Ahat ad d-tawḍeḍ, ad teqqimeḍ, a sidi, bien, kullec d azedgan, kullec d amelḥan. Mbeɛd ad truḥeḍ, mi d-ddan dikin anda yella yesɛa portail ackit, yesɛa axxam win izedɣen dagi, yettɛassa timeqbert-agi, yesɛa diɣ les bureaux dihin, kra n wid yemmuten akk ttmerkayen-ten dihin, ma tebɣiḍ l'acte de décès neɣ acu, ad truḥeḍ ɣer dihin, ad asen-tessiwleḍ, ad k-t-id-heggin, ad k-t-in-ceggɛen, ma ur ttruḥ ara, ur ttɛettib ara. Ahat, nekni, mi ara temmteḍ, ad truḥeḍ ad txedmeḍ l'acte de décès, ad k-yini, awi-t-id, awi-d winna yemmuten, ad s-t-nexdem. Oh! Yemmut! Awi-d les témoins belli yemmut. Ihu, yemmut, ur yezmir ad d-iruḥ. Incroyable, incroyable, mais vrai. Hatan les robinets n waman, imerci, anda teqqimeḍ, ata akked, bon, win yebɣan ad iwali la vidéo-nni ɣef iẓekwan, attan di YouTube, donc ad iruḥ kan Aberkan Ḥmed officiel, attan di YouTube ad iwali anda ttemḍalen akk Iṛumyen-agi, neɣ amek tga lḥala n temḍilin-nsen, kullec d ijeǧǧigen. Ayɣer? Parce que ddunit-nsen ḥaca ijeǧǧigen. Ddunit-nsen teǧǧuǧǧeg. Lmut-nsen teǧǧuǧǧeg. Voilà. C'est pour ça. Ma inselmen, ddunit-nsen terka, lmut-nsen terka, timeqbert-nsen terka. Yir zzerriɛa d yir zzerriɛa, alamma d ayen. Atan ay atmaten. Kullec d ijeǧǧigen. Kullec d ijeǧǧigen. Timeqbrin-nsen, acu tezdeg s lgazon, enfin, s leḥcic, lgazon, abrid gudruni. Dagi mazal timeqbrin, mazal kran-tent, kran-tent, xellṣen-tent, mbeɛd, atan ay atmaten. Aya c'est un cimetière d amecṭuḥ kan. Mi ur yessexlaɛ ara, ur yessewḥac ara. Mbeɛd llan wigad sserɣayen, wigad-nni yerɣan, diɣen takit sɛan Sɛan amkan-nsen wid yerɣan. C'est une cendre, ttawin-t-id, mi as-xedmen amkan, c'est une cendre, as-xedmen amkan, d tibwaḍin. Donc, akken i d-nniɣ, wigi d ugad-nni sserɣayen. Ha-ten-a. Sserɣayen-ten, xeddmen-ten daxel tebwaḍin, s yismawen-nsen, s kullec. Llant tebwaḍin ahat vide. Mazal, mi llant tid yeččuren, hani llan akk yismawen-nsen. Hata. D tabwaḍt tamecṭuḥt. Kra n wid yerɣan. Hata. Voilà. D tibwaḍin, d timecṭuḥin kan. Eh oui. Wigi akk 1929, 53, 1924, 45. Mais annect-agi akk lɛibad i yellan daxel, kul tasenduqt ad rren ciṭuḥ n yiɣsan-nni yerɣan akken ar daxel. Voilà, on découvre des choses, ay atmaten. Wigi atna di lǧennet, xas akka mmuten, atna dɣa muqel ijeǧǧigen partout, partout, jeǧǧuǧeg lḥala. Wigi d wid yerɣan. Voilà, sserɣayen-ten, akken akk ara nexdem ula nekk ad demandiɣ direct. Mi mmuteɣ kan, ssneɣ sserɣet-iyi. Ḥwaǧeɣ ara akk ad d-iwali ineslem akk anda yella. Voilà, tanemmirt-nwen ihi. Ḥedd ḥennu fell-awen.